Salvanos, Domine, vigilantes, custodinos dormientes, ud vigilemus cum Christo, ed requiescamus in pace. Ora lascia, o oh Signore, che il tuo servo Vada in pace secondo la tua parola perché i miei occhi han visto la tua salvezza preparata da te davanti a tutti i popoli luce per illuminare le genti e gloria del tuo popolo Israele Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Salvanos ed omne vigilantes, custodien aus dormientes, und vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace.